Amma singi fu Sranang, a volkslied, en leer unu fu no gi op noiti. Noiti gi op. Abi a wani fu gona fesi, a welvaart, na a welzijn, na ini Sranang. Wat takru verwarring de abra a lobby gi kondre na a nationalisme. En u abi fu mopona in dati. Wan fu de moro invloedrijk umana grond tapu. Misi Merkel, a bondskanselier fu Duits die kondre taki. A momenti die le kondre yu praxeri, so yu srefi. En a momenti die yu praxeri, taki yu wang ka los ala probleem op. Dan dati na nationalisme in a moro so yu free forum. Maar a momenti die je woroko makandra na nga trak kondre. En edu moeite voor bereiken resultaat die de gunstig, die de boom, die alles mana in Sranang, dat in een landsbelang. We shitaki a presidenti ego boom voor leisi na dorsei voor kondre voor woroko natori makandra. A momenti die je woroko in a belang voor a kondre na nga trawang. En is streven voor een resultaat die de gunstig die alasma in Sranang dan dat hij na lobby voor kondre. Amma singi voor kondre en leren nu voor nooit gi op. Constant je abi na streven voor verbeter na go vooruit. Die welvaart na welzijn voor Sranang. Den kloru voor na vraga. Na een bigi inspiratie die heer Sranang. Voor dat edemeki na een nationaal symbool. Aredi kloru is sorry at a progressiviteit. Vooruitgang va. Agurun kloru is sorry at a vruchtbaarheid. Vruchtbaarheid de. Sranang na een vruchtbaar kondre. Weti is sorry at a leti. Gerechtigheid. Ja uno ap radicalisering. Solekin trak kondre pesma. Is slaktidens refigi religi. Dati not dena in Sranang. Na wa segi kondre. Aster esori atapa firigi makandra lek wan volku. U apwa go to toekomst. Dus soms maar etaki dat vooruitgang nooit is de mogelijk na in Sranang. Deshi alasan blaka. Maar dati na overdrijf. Vooruitgang de mogelijk if alasma e woroko makandra. Lobby fu kondre. Apwa bigi impact tapunu economia. Fusaide metak dati. Sranang napuna fesmo bigi woroko. Fu krengo na tapu economia fasi. A momenti die u ap firigi u kondre. Dat u sa du alasani. Fu lever u bijdrage. Lever u bijdrage. Dus op niveau. Als men moet leveren, den bijdrage dat den niveau voor je Sranang atap apasi voor succes. A momenti die we kragi taki, noiti sanisa kon boom. Dan smasref de bezig en creëer een situatie voor draai naar loon toe als ref problema. Omustek initiatief atap apasi voor go vooruit. Omustek inspiratie voor sma die gona fesi. Moksi na sma die etjariu gona hei. Woroko na kenki voor je libi situatie. Woroko na je talent. Woroko na san je leri voor verbeter je eigen libi situatie. Dan as a leuk ja.